Nyang teupeue keupeudihan gobnyan nakeuh lôn. Sosok Ana nyoe peundapat lôn, gobnyan nakeuh sidroe inong nyang tangguh, pemberani, gobnyan tulus dan sabar. Marlina juga seorang sosok yang tangguh dan sabar menghadapi banyaknya cobaan kehidupan, terutama saat ia sedang diburu pada masa konflik, lari dari satu daerah ke daerah yang lain untuk berlindung, namun tidak membuat ia bersedih dan gundah. Emang Kak Ana sidroe darah ureueng inong peujuangan, geupeurjuangkan dari konflik sampai inoe hat, gobnyan na dalam peujuangan Aceh. Pok ngon lôn thon 2000. Jadi, itulak nyan meunoe ceurita jih, watèe nyan tanyoe kan han geuteujeuet teurimong pulom hai, iteupeue nyang kon ureueng daerah lôn. Ha, iteupeue nyang kon ureueng kawasan gampông kamoe tinggai nyan. Jadi, bak saboh malam kamoe payah teubiet, poh 12 malam payah minah. Ka beuco bahwa nyan peurumoh Muzakir Manaf. Payah teubiet kamoe ngon aneuk manyak nyan ngon ibanta. Marlina Usman adalah sosok perempuan Aceh yang dikenal sebagai istri Panglima Gerakan Aceh Merdeka. Marlina dikenal anggun, bersahaja, dan penuh kepedulian sosial. Jadi, bak saboh malam kamoe hana meuho plueng lé. Na sidroe ureueng inong geuhôi kamoe watèe teungoh meujak nyan. Jadi watèe nyan hana meuteupeue kamoe rumoh nyan, baleueng ureueng meuninggai gohlom geuseumiyueb. Geupeugah keunoe tapeuéh kak gata, geupike kakak lôn nyan. Peuéh teuk keunan, rupa jih sajan manyét musom Kak Na watèe nyan. Hana meuho ba, kareuna Kak Na nyan nakeuh sidroe ureueng inong nyang paleng imita. Nyang teupeue keupeudihan gobnyan nakeuh lôn. Karena keadaan di Aceh pih kacau that. Jadi kamoe selaku ureueng inong nyoe han jeuet duek i rumoh, terancam. Terpaksa lagèe-lagèe kamoe geuba ho nyang geujak, termasuk lagèe Ana syet hana teumpat aman bagi jih. Sejak dulu ia mendampingi suami dalam perjuangannya. Lôn nakeuh peurumoh almarhum Ismi Syahputra, watèe nyan nakeuh gobnyan sibagoe juru bicara GAM. Watèe nyan kamoe meureumpok na bak Simpang Rambong, tapi watèe lheueh nyan na papan geuteuk kamoe keu bak teumpat nyang mantong, bahkan keudeh dalam uteuen, nama teumpat nyan Walu Mudik. Sosok Ana nyoe peundapat lôn, gobnyan nakeuh sidroe inong nyang tangguh, pemberani, gobnyan tulus dan sabar. Watèe nyan karena gobnyan, watèe geuhadapi nyan le that ancaman dan pengorbanan bagi lôn. Sehingga gobnyan tangguh lah sampai jinoe gobnyan mantong dalam seumangat nyang manyang lah. Sebagai istri Gubernur Aceh, Muzakir Manaf, Marlina bukan hanya mendampingi suami dalam tugas-tugas kenegaraan, tetapi juga mengambil peran aktif dalam membangun kesejahteraan masyarakat, khususnya kaum perempuan dan anak-anak di Aceh.